Namubajije, ivyo namubajije vyose nta na kimwe yanyishuye. Wamubonye n'amaso ko hari. Tuza mwana wacu, urabona abantu b'abagabo, urabona ugiye kubaka, abagabo ni abantu baba bafise ibibazo byinshi bateza gutorera inyishu. Kuba atarariha ikanzu birashobora gutahurika, hajya si ikanzu gusa, afise n'ibindi bibazo byinshi. Kugira ngo rero ivyo bibazo babitorere inyishu, ntibabitorere inyishu mu mushuhira no mu nguvu nyinshi. Babanza kwitonda, bagatora inyishu y'ikintu kimwe kimwe. Mama, kubera ishavu nari mfise kandi nari mbabaye, mama, namukubise ikofe. Kubise ikofe, mwana wanje, si uko bigenda, si uko bigenda. Umviriza rero ndakubwira, ubu ntuzi uko yasigaye ameze umukubise iryo kofe. Icyo utegerezwa gukora, kumurondera byihuta, ukamusaba imbabazi uciye bugufi cyane, kuko umugabo ni uwo kubahwa, nta shavu rikoresha gutyo. Ishavu ni ribi cyane. Nyagasani, gusaba, urumva, kandi ntuzusubire.